Hello guys, welcome to my YouTube channel. Teng tuna kahin sei ding hi phatna i phatchompi diu ahi na. Kahin chan teng khangthah ho aha, alen lang tehse ho aha na. Atamjo hi ga kisei na driving license thu ahin. Driving license aman jo nasuhmang ahile, iti duplicate gangchela nakisem dem na. Ti chu kahin sei ding ahin. Driving license thu a hi part nga lang kahin sei ding ahin. Ahivang tu chunga hi part khat lele kahin sei ding. Ti chu duplicate iti naga kivet dem na, iti naga kisem pai dem ti chu kahin sei ding ahin. Ti jou teng le adang dang part dang dang a chu, application number a kona iti holdoh dem na ti ho kahin sei ding ahin. Ti apply ding dan kahin sei ding ahin. Okay, kipat masang kamin chu le Bunga ahin, kakipah in ka channel a video ho nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Teng le gangchela lungset tah in tua hi 2K lhing ding chet atan na. Nahin suhlhing peh diuvin lang katahsan in. Teng le athah nahi a le lungset tah in nahin subscribe peh in na. Chu ka athum ahi. Okay, pan pai tau tin. Amasapen a iche diu chu le apps jong aumin, ahivang apps chu advertise tam val jeh a chun kaman lou ahi na ken. Naman nom le nangho thu thu ahi va. Ken chu ho lang chu kasei lou ding ahin, ahivang chu Google lang sanga kasei ding, Google lang sanga kona kabol hi jeh a chun Google lang sanga kasei ding. Ipi bol ding ham tile Chrome ahilou le internet iche diu, ilut diu. Ilut chai teng ipi hol diu ham tile sarathiparivahan.gov.in na. Parivahan Sarathi ti, Parivahan Sarathi ti hi hol diu. Chai kahin pe in. Ihol diu, imu teng le, iclick diu, iclick chai teng le, link jong description a kahin pe ding na, direct a nalut ning thei a cha ho. Ihon chai teng le description a kapeh pa a chu nalut na le ti a hi direct page na hung doh ding ahin. Cha hi, amasapen a select state name kiti ahi. Cha hi na click ding. Cha hi na click chai teng le ken Assam kahi, Assam a ka click ding. Na click click le next page hung leng lut ding ahi na. Adang imacha bol ngai pon. Na state min na kiselect ding. Chi hi ahi chu aman teng le na driving license aman chu duplicate iti gangchela min na chena ding khat na chu na kimansah a, na hung kile lang ham khat na, gangchela na ga kivet na ding na, duplicate na ga kiladoh na ding chu chi ahi. Chu amasapen a kasei banga chu ilut jou teng le Assam, ken Assam kasun in state na chun. Chu jou teng le cha hi hung pe hin Transport Department, Government of Assam kya hai ati hin. Manipur lang, Nagaland lang, hoilang lang hung kisun ding na. Chu jou teng license menu kiti hin. Cha hi ibol diu chu desktop mode na koi diu ahi na. Achung langa dot three a hung na meh ding, teng le anoi lang na ga che a le, desktop size kiti, desktop size a na meh teng le screen hung neo ding ahi na. Teng le cha hi ipi bol diu ham tile menu, license menu kiti hin. Cha iche teng le desktop ma na bol teng le ti a hi neocha cha hung um ding. License, amasapen a hi ti a interface hung um teng le. Ti a hung um teng le chun achung pen a, achung anoi jep, athumna. Athumna issue of duplicate DL na. Issue of duplicate DL a hung na meh ding, na meh chai teng le next page hung doh ding ahi. Next page cha hi landscape a kap jeh a chun neovin. Cha hi Transport Department, Government of Assam kisun in, nangho a chun state min hung kisun thin. Amasapen a hi driving license number. Driving license number na kimeh ngai na. Na kimeh ding, na kimeh chai teng na date of birth na pe ding. Na date of birth na pe teng captcha kiti hi na meh ding, cha hi MVT a na meh chai teng le get DL details kiti ahi. Che hung doh ding hin. Na meh teng le get DL details na meh chai teng le chun. Cha hi hung doh ding. Driving license number na, driving license number hung doh ding, date of birth hung doh ding. Ahung doh chai teng le chun, na min ho hung doh ding na. Na min ho hung doh in tin, tin na profile, na pa min, na date of birth, blood group, general ti aboncha information hung um thei. Anoi lang ken cha hi screen khat a bou kahin pe. Anoi lang na tol a le um peh peh ding na, RTO office ho abon a hung kisun ding. Chi hi screenshot na kibol a, gangchela emergency pet na, na aman a emergency a mun chom a na ga che na ding gari in tol ding a le, hiche na ga ki screenshot na, na vetsah jeng thei ahi. Na vetsah a le, tham challan kiti jeng le na challan ho ti ho, driving license be a fine imacha na bol ding a hung um lou ding. Chuchu ka asei nom ahi. Tin le ka asei nom be chu, hiche hi a driving license a het, na het, a driving license number na het jeh a hiche na ga bol thei na. A next video a part 2 le driving license number na het lou chu iti na holdoh dem hiche ka hin sei kit ding ahi. Hijeh chun ka channel subscribe lou na lungset in subscribe pen lang. Te ahelou lai, na het hi jong le apha in, ahelou lai dinga kisem hin, ahelou lai ho na ga thot pi kit ding jong ka hin tem uve. Ka kipah e.